La tria tutmonda colloquio per instruado de Esperanto ocasis de la dectria cis la dexesa de maio de 2015 in Finlando, nome in aula de Jones Rive de la Universitato de Neuchâtelo, ca in la centro de documentado ca esploro per la lingua internazia Sedeli en la urba biblioteco de la Schotfo. La solena malfermo altiris proximime 70 personae, qui povis ausculti diversen alparoladoi ca jui musican presentoi. Idei, Grosjean usis la ocasion por presenti alla publico che esidis diversai politikistoi della regiono la signifam apogon al Esperanto che legas en la cantono Neuchâtelo. Ich möchte das menzii, che danki nun nien sponsoroi, do unu e la cantono cae Respubblico de Neuchâtelo, la Lotteria Romando, la du en du Rotary Cluboi, Svisa Esperanto Societo, cae la turismo ufficio del cantone Neuchâtelo che ho disponibilis al ni la documento. Al parolis nome della casta cantone la registara consigliano Jean-Nat Caracas, nome della urbo la Schotfon, parolis la membro della comunuma consiglio della urbo signorino Natalia Schallenberger, nome della urbo Neuchâtel parolis signoro Dimitri Paratte, presidente della parlamento. Et cette histoire vous fait porter, depuis et au-delà de la fraternité linguistique, une fraternité matérielle et une solidarité internationale que toutes et tous pouvons admirer. Cette conférence, comme l'a dit la présidente tout à l'heure, est aussi l'occasion de célébrer les 60 ans de la résolution de l'UNESCO favorable à l'espéranto de 1954 à Montevideo, en Uruguay. Je vous souhaite que cette troisième conférence mondiale développe et concrétise plein de rêves. Ainsi parlons des mentalités. L'espéranto constitue une structure précise. Ses codes sont réguliers. L'exception en est bannie. Elle constitue un système global qui fonctionne sans apport externe. La unua conferenza tago disvolvigis in aula de Jean-Frédéric en la Neuchâtela Universitato. Tri profesiae interpretistoi traducis l'esperanto a la franca ca inverse. La mateno, malfermis profesoro doctoro Duncan Charters per la salut messaggio de Mark Fettes, presidente de la Universala Esperanto Asocio, qui substrecis la gravezzon de la lavoro de tiuci conferenzo. Tra la iardecoi, ia instruistoi patiense accumuli spertoin ca scioin, che vi faras riccian contribuon alla tradizioi de tutmondezza educado en monda scala. Tiu contribuo meritas multe pli da attento cae subteno de la monda comunumo de statoi oggi cutime ricevas. La prelegaron comences profesoro doctoro Ilona Kukni, quiu presentis la situazion de esperanto instruado ie universitata nivelo. Sekvis dottorino Katalin Kovacs, pri la nuntempaj gravaj atingoj surkampe de instruado de Esperanto. Poste, Slavsko Tišljar prezentis la esploradon pri la vorttrezoro de la baza uso de Esperanto en parola formo. Kaj poste sekvis prezentado de Stano Marček pri sia lernolibro Esperanto per rekta metodo. Mi pensas che la istruista diplomo estas iu grava afero pri kiu ni devus iel interparoli ilei kaj la universitato.
Ancora in secla passo è stata dottorigio, mi pensas che ancora io sono grave che ne ha avuto qualcun chiedere play al livello della università hierarchia. Devo essere di nuovi esperimenti, che serve che io faris. Molto lungi esperimenti, con lavori di diversa in classe, misuri, noti le risultati, scienze analisi, perché mi povu pruvi la propedeutica valoron, che mi povu de nove documenti inter la nuova circostanza, reto, cae tiel plu, ciel tio nun funzios cun laborigi homoi. Quincent morfemoi, plei ofte usatai, cobras 95% de tuta textaro cium ni ciutage usas. Cae do, oni devas giuste la quantum da vortoi en la comenzo, por avi tiun eblezzo monti la grande differenza della facilezzo e la comenzo, non devas minimumigi al tivi quincent por femoi. Ciel mi diris, temas pri tiel nomata inducta metodo do concludi el concretai factoi generalan legion, lau ciu la lernantoi helpe de bildoi cae analogio subconscie ricevas la clarigoin de la novai elementoi cae poste en textoi cae exercoi re-rencontas cae exercas ilin gis al proprio. Malfermis la postadmezan sesion Sofia Korodi pri la classo contactoi cadre de gemelai urboi Herzberg am Harz in Germanio cae Gora in Polando. Sekvis presento de lingvo lancilo, preparita de Angela Telier, cae laut legita de Mireille Groschon, pri esploro de la hipotezo che Esperanto havu positivan efficon alla metalingva conoi de infano. Post la cafo pauso, seguis Monica Molnar cum prelego pri Esperanto ca frene pedagogio, ca cia lavoro in la privata lerneio Granda Ursino in Ciotfu. Post la prelego, infanoi de la lerneio Granda Ursino presentis teatrajum cium ili mem creis. Cio ni celas? Montri che eblas en malonga tempo multon atingi comunicadi per la nova lingua. Consciigi lernantoi pri lingvai cae culturae diversezoi, fortigi mem estimon, reconon de proprae valoroi, fortigi la senton de egalezzo, respecto unu alla aliai. Estas clarai indicoi che la lingvo conscio de la infanoi, cui sequas programoin basitai sur Esperanto, bone evoluas. Che gruppoi cui lernas Esperanton montras pli homogenai resultoi. Montras considerindan capablon aliri aliaen lingvoin, ec post du jaroi. Ciam ili venas en la lernejon, kaj komencas je iu ajn aĝo, do mi parolas ankaŭ pri la sesjaraj infanoj, ses-sepjaraj, tutaj junaj infanoj, ili ne scias nek legi, nek skribi, ili nur aŭdas, kaj post tri monatoj mi povas tute bone konversacii kun ili. Kai per tio ili alkutimiĝas paroli alian lingvon ol la gepatra, do ĉiuj sekvaj lingvoj estas tute normale ke estos jam plezuro. Bonvolu prezenti vin unue. Monikarlo, ĉu poste kiam ili estas plenkreskuloj, ili daŭre interesiĝas pri Esperanto? Ili certe pozitive memoros pri Esperanto. Sed ni devos havi kunigi miajn intelektulojn, profesorojn, instruistojn, kiuj dise tra la tuta mondo agadas en reta universitato. En edukado net estas klerigejo kun diversaj temoj, prelegoj, kvazaŭ popol-universitato, kien oni povas sendi prelegojn, verki testojn, tekstojn, elŝuti kaj sekvi siajn progresojn, kolekti poentojn. Saluton, bela birdo, kiu estas via nomo? Saluton, mi nomas Piku. Mi estas arbaĥa birdo. Vi kantas tre bele. Dankon, vi estas ĝentila. Concludas la unuan labortagon per contribuo de Mireille Grosjean, presidentino de ILEI, pri la propedeutica
lernhelpa valoro de Esperanto. Jouir des effets positifs de l'apprentissage de l'espéranto, non seulement en apprenant d'autres langues, mais aussi dans d'autres apprentissages, comme les mathématiques ou la géographie. Donc ces explorations à faire dépendent de nos ressources en personne, en temps, en énergie et en moyens. La matenan session comences gentier con Vuren, per danca canto al Mireille Grosjean, cae transdonante al sci nascistagan flor bucheri. Al sci nial dal kegon! Nome de ciui, mi gratulas Mireille por sci nascistagan, mi gratulas sin. Poste, Wang älter, wir sind das diversen Aspekten der Lingua Politico in Europa Unio. Sekvis Marta Kopacz, kiu prezentis la atingojn, perdojn kaj perspektivojn de Esperanto in Hungario. Dietrich Michael Weidmann prezentis la lingvoinstruadan situacion de Finnlando kaj Katalin Kopacz prelegis pri ekzamenoj laŭ la komuna Eŭropa referenckadro de Konsilio de Eŭropo. Che lì esperantisto e io capito ci uno caso per memorigi quindi a esisto, quindi a cesto che ti vogliamo che tre figli a casa per l'Europa esperanto unio che ti ho posto casi se esempio esperantisto e presentas al Europo proletto che usas esperanto se ti è zero e stas congrua con ti vogliamo l'Europa e politico però la fatto che esperanto è stas instruata. Tu estas gi troviĝas en la pedagogia programo de lernejo, gi ankoraŭ ne perdis la pozicion esti abitura studobjekto. Vi povus konklude deklari, ke la situacio en Hungario estas denove tiom favora al Esperanto, kiom ĝi estis en la komenco de la sesdekaj jaroj de la pasinta jarcento. Se ni konsideras la lingvo situacion en Svislando, estas tute klara, ni bezonas instrui mia nazia lingua. Cai nun venas ature mia ideo kiel esperantisto, che en la unua e tri classoi oni entute resignu pri normala fremdlingua instruado, sed en la dua classo estus eblezzo veni cun esperanto kiel unua fremda lingua por havi quasau la resulton de tio propedeutica efico. En la fino della pasenta Milo, cioè, la Consiglio d'Europa iam comencis pensi pri tio tra la migrado ene de Europa malfermigis la landlingoi che necessus unuecigi la sistemon che unu concepto por ciu diru la sama. Ecde 2009 ni havas nian funcciantan sistemon. Bonan tagon! Do mi ŝatus ke dum mia konferenco ni lanĉos ankaŭ iom daŭran. Mi ŝatus ke oni lanĉu universitaton Esperantan en la reto. Begann mal in Chile dieses Esperanto zu lernen. Und jetzt wollte ich mal sehen, wie geht denn das hier in der Schweiz weiter? Und so in einem Tutmunda-Kongress, wer kommt denn alles hierher? Kajcitie mi prelegas pri mia lernolibro Esperanto per rekta metodo. Estas lernolibro, kiu aperis jam en 36 lingvoj, kaj akompanas ĝin riĉa didaktika materialo. Jes, vi kantas Esperante. Kaj ĝuste estas tre interesa afero pruvi ke ekzistas unuflanke muzikon farita en muziko farita en Esperanto kaj ke oni tre bele povas traduki kaj prezenti la klasikaĵojn ankaŭ en Esperanto.
mi partoprenas la conferencon kiel representanto de Esperanto Francio, kies vicepresidanto mi estas. Ni parolas Esperanton de longe, mi havas Esperantan familion, ankaŭ miaj infanoj parolas en Esperanto, kaj la ĉeforganizanto estas mia patrino. Ĝis nun restis je la nacia nivelo la kultura dimensio, kaj tio estas problemo, ke preskaŭ 16 jaroj ni ne havas komunan fundamentan politikon, lingvon kaj kulturan, sed havas 10 diversaj politikoj. Kaj tio estis, laŭ mia opinio, granda eraro, kiu ni sekve Europa Unio deva ŝanĝi. La postadmezan sesión alternis Christoph Schasserain per mallonga presentado de la grava lingvolerna retejo lerno.net. Ni estas ECI, edukado ĉe interreto, estas internacia teamo kiu okupiĝis pri dekoj da programaj spektihelpantoj. La oficialan parton de la postadmeza sesio malfermis profesoro Duncan Charters el Usono per prelego pri kiom Esperanto kontribuas al la konkretigo de la jarmilaj celoj de Unuiĝintaj Nacioj kaj UNESCO. Do, jen ni vidu, kiuj estas tiuj jarmilaj evoluigaj celoj, estis eradikigi ekstreman malriĉecon kaj malsaton. Atingi universalan elementan edukadon, antaŭenigi seksan egalecon kaj doni povon al virinoj, redukti la nombron de infanaj mortoj, plibonigi patrinan sanon, do kontraŭ batali tiun malsanon, kankaŭ la malarion kaj aliajn malsanojn, certigi median daŭripovon, starigi tutmondan partnerecon por evoluado. Post en conduca prelego estis faritaj etaj diskutgrupoj, el kiuj fine venis diversaj sugestoj. Iamaniere ni devas rememori, ke Zamenhof pensis al Esperanto ankaŭ kiel antaŭ la eble ĉefe kiel lingvon de paco. Mi levis la ideon, ke estis kelkaj projektoj antaŭe en la rifuĝkampoj. Apliki Esperanton por doni la unuan tujan, preskaŭ tujan helpon al tiuj diversnaciaj rifuĝintoj, kiuj unue devus trovi stabilecon kaj interkomunikiĝi en tiu tutnova, tamen fremda kaj timiga medio por ili. Sekvis Monique Arnaud, observantino de ILEI ĉe UNESCO, kiu prezentis la libreton Racconto pri daro folioi, verkitan di africanoi dum la ILEI conferenzo in Porto Novo, Benino, 2018. Le petit livret que nous avons réalisé. Ce livret doit être fait sous forme de conte avec des illustrations et il est important qu'il soit fait par les Africains, pour les Africains. La lastan colloquavan sesio in la urbe Neuchâtelo concludis Mireille Brochon, residentino de ILEI, per prelego pri Africa Espertoi, basa lavoro lau la jarmilaj celoj de UNO kaj UNESCO. Mi povis prezenti la kurson per kunlaboro kun Radio Univers, tre efike. Do entute okazis du plensemajnaj kursoj kun entute 26 viriloi. Tre esperiga estas la facto che mi estas nun en daura contacto con tiui 26 iunulinoi, cae tu certe revidos ilin dum mia venanta restado en Cotonou. La concluda tago ocasis en la ejo de Cedele, en la urba biblioteco de la Ĉutfu.
la partoprenantaro dividiĝis en tri laborgrupojn. Unu grupo vizitis la arkivejon de Sedeli kaj la biblioteko. La dua kaj la tria diskutis pri la flam-analizo de ILI kaj pri la estonteco de Esperanto kaj de ĝia instruado. Post tagmeze okazis la konkluda kunveno en la plena grupo. Proponis che lei molte pli occupigio pri la trainato de instruisto in diversai locoi molte pli ol ni faras nun. Lei devus pli concentri niai fortoi in la cooperai ludoi cae cefe tiui cui celas la junuloi. Ni devus montri cion oni povas fari pere de Esperanto cae cion la homoi ne povos fari pere de l'angla. Certe la etoso de nia colloquio estis gaia cae agrabla. Certe la prelegoi estis valorai, la interchangioi fruttodonai. La colloquio estis inform riccia cae positiva. Mi tre dankas al ciui ciui iel contribuis al tio. Se non mi declaras la colloquio fermita, cae desiras al vi felician voyagion al viai heio. Capo Teo Asenio. Do mi tre giuis la ceston, iam protio che mi ciam volonte revenas al Svislando, cae al la sociumon, usate la parte, sed anco pro la interessa in havoi, cae pro la ocaso revidi amicoin, anco pecaim gis nun neconata in personoi. Estis evidente che mi partoprenu la colloquon, venu, spertigiu, cae anco transdonu miain spertoin, miain rapportoin, pri la servoi de educado.net por la instruistoi. Surprizis min la qualito de la prelegoi, sed essence giuste la enhavo de la prelegoi, char montrigis che estas esceptai grandiosae aferoi faritae in Esperanto rilate al educado, cae che mi vere havas servoin, cae blezoin por Esperanto educado, cium ec quelque mal pli grande nazio ne havas. Mi pensas che estos grava afero che iui tiai aferoi ocasu. Ni facte inter ni esperantistoi informis nin pri la problemoi cae constigis pri la farendai taskoi. Cae tio estes la unua paso eble por pluiri.